Ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui haꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le yehˬ k'a ca leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chi ma ma ve aˬ hu uiˍ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh teh teh yoˬ. Ngaˬ kaꞈ awˬ pa yehˇ hpehꞈ leh nawˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, haˍ jaˇ k'oˆ k'o haˍ jaˇ ve kanˉ awˬ maˇ heˆ. Sha jaˇ k'oˆ k'o sha jaˇ ve kanˉ awˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve ceuˬ cawˬ ve chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui yeunˇ hkanˍ leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh leh nawˬ hui ve coˇ caˇ ve, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui daꞈ kehˬ peuˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ pa hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ e ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, leh nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 45 maˬ ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 45 maˬ ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, Haˆ haˆ k'ai leh ngaˬ pa htaꞈ ca k'oˆ piˇ le. Nawˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ haˆ haˆ laˬ leh ngaˬ geh lo ca chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ti Goˍseˍ venˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leh nawˬ awˬ pon ca tehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ awˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui meuꞈ hk'awˇ meuꞈ paˍ yawˇ 25 ca g'aw ve law. Chi pa taw leh, chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw, hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ htaꞈ teˇ hkui ca k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. G'aw haˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ piˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ e leh, shu yawˇ htaꞈ vuiˬ k'ai leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh awˬ leh meuˇ Faˍrawˇ jawˇmawˇ hawˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ g'aˇ Yoˇsehꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ mvuhˇ kaˬ lo chi hk'e hpehꞈ leh kanˇ paˆ yaˇ chi hk'e cawˬ chehˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˬ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ mawˬ leh, awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca k'awꞈ te leh k'awꞈ shiˍ la htaˇ, yawˇ awˬ pa Yaˍkoˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ tehꞈ shiˍ leh, yawˇ awˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ feu shaˍ feu piˇ leh awˬ pa shiˍ laˇ tuˬ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ kaꞈ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ leh yaˇ cawˬ ve mehˍ le. Yoˇsehꞈ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ yaˇ yehˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ paˍ yehˇ ehˉ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi hawˇ caˇ piˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ jawˇmawˇ ve, Faˍrawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ hto piˇ g'a leh, yawˇ kaꞈ Faˍrawˇ jawˇmawˇ hawˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma piˇ a leh, awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ leh yaˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Yoˇsehꞈ chi kaꞈ chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e leh yawˇ kaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ chi hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ pa cawˬ sheˍ k'oˆ ve pa taw leh k'awꞈ e leh ngaˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ chaw kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ laꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw mawˇ htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ mui a ve awˬ pa chi ve teˇ g'aˇ yawˇ hui ve awˬ pa lehˬ maˇ cawˬ le peuˬ, yawˇ hui ca k'awꞈ taˍ uiˍ ve maˇ laˬ-oˬ le. Oˇ awˬ tuˍ hpfuhˇ k'ai ve maˇ heˆ k'o, hk'e k'o awˬ tuˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ suh hk'aˬ hk'e ca chehˇ na maˇ shiˍ le. Peuˬ naˉ yawˇ hui awˬ pon leh, yaꞈ hk'aˇ Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ pa maˇ heˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo mui ve awˬ pa ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ pfuhˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ pa taw leh, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw liꞈ hpu hk'aw Yoˇsehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ nawˇ leh awˬ pa taˍ uiˍ leh awˬ pa chehˇ sha tcuh gaˇ hpehꞈ sha tcuh gaˇ ve, awˬ pa g'a caˇ g'a dawˬ tcuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ pa. Chi hk'e le ve chaw daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shu k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh, oˇ nawˬ yaˇ hu a leh awˬ hk'aw leh teˇ nyi k'o nawˬ yaˇ chi nawˬ htaꞈ k'awꞈ hu laˇ tuˬ ve k'oˆ ve taˇ ca dawˇ nyi k'oˆ ve le. Chaw mawˇ chi awˬ hk'aw leh yaˇ 10 g'aˇ hu g'a ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ chi 10 g'aˇ kaꞈ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hu maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve le. A shu kaꞈ yehˬ k'a cawˬ laˇ k'o dawˇ a ve hk'e le te maˇ g'a ve, ngaˬ pa hu gaˇ ve le. Ngaˬ miˇ ma maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ pfuhˍ a hu gaˇ ve, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw chaw mawˇ k'oˆ ve ca guiˇ la kaꞈ nyi ma maˇ sha sha, chaw mawˇ k'oˆ ve laˬ kaꞈ maˇ laˬ haˉ, loˆ leh kaꞈ maˇ laˬ-oˬ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve k'o. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ pa haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ te ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ a ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha choˬ kaˬ lo ngaˬ awˬ bon chi hk'e te piˇ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ pa-oˬ, haˉ laˬ-oˬ, chehˇ sha piˇ le. Nawˬ chi haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ cehˬ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ hkui teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi hpehˇ peu la ca vuiˬ la chehˇ ve chi hk'e te tuˬ maˇ loˍ, haˉ laˬ-oˬ. Awˬ pa haꞈ g'a caˇ tcuh gaˇ ve, awˬ pa hpehꞈ sha tcuh gaˇ ve nyi ma chi Yoˇsehꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa ehˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa, ngaˬ hui ve chaw mawˇ, puiˉ maˇ puiˉ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui ve awˬ hk'ehꞈ, yawˇ hui ve awˬ htaiꞈ haꞈ cawˇ caˇ leh, ngaˬ hui a shiˍ yuˬ sheh yuˬ hui haꞈ shaˉ laˇ leh chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw chi ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui hu laˇ g'a ve pa taw leh, yawˇ hui ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh Yoˇsehꞈ hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve chaw mawˇ le, ngaˬ hui ve awˬ pa hk'e ve naˉ, chi hk'e le ve mehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pfuhˍ hk'e le ve chi hk'e le ve htaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha g'a chehˇ tuˬ, daꞈ daꞈ ve mehˬ mehˬ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ puiˉ caˍ piˇ g'a ve hk'e le caˍ piˇ tuˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve awˬ pa lonˉ chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve, daꞈ tcuh gaˇ ve, ha lehˬ tcuh gaˇ ve chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chi awˬ hk'aw leh daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve law tehꞈ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ hawˇ lehꞈ piˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'e law k'o hawˇ lehꞈ ve kaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ le. Awˬ tcuhˉ kaꞈ chi heˆ jiˆ loꞈ la ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui k'o awˬ viˉ awˬ nyi awˬ tcuhˉ kaꞈ veh ve ceh taˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi tawˇ yaw laˇ ve, shaˉ yaw laˇ ve a ceh kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma heuˆ ve pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ g'awˬ beuꞈ daꞈ leh, g'awˬ yaꞈ daꞈ g'awˬ deˇ daꞈ leh, chi hk'e le ceh ceh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw tawˆ la ve cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve chi chaw mawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh chaw mawˇ htaꞈ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ g'a piˇ gaˇ ve, te piˇ gaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve le, shu ngaˬ hui nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw tawˇ keu leh hk'aˬ htaˇ chi hk'e te te nyi a taꞈ k'oˆ leh, vaꞈ gu te ve, tawˇ maˇ yaw ve, awˬ chawˇ maˇ te ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ pa mehˆ ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi pa taw, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve chi chaw mawˇ taˍ uiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve awˬ pa le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve awˬ pa, chi hk'e le ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hk'e law k'o, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ pa, daꞈ ve awˬ pa, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa hpehꞈ ve chi, hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ chi ve, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ ve, maˇ te yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ le. Yaꞈ tuˬ ve yawˇ geh hk'aˬ ma gaˬ la ve, beˬ ve lawˇ ve yawˇ geh hk'aˬ ma gaˬ la kaꞈ, chi ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ laˇ k'o, yawˇ maˇ te. Ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ mawˬ hpehꞈ ve le. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui Sunday school henˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a henˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ Yoˇsehꞈ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chi maˇ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ pa ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le, laiˉ pawˆ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a gaˬ laˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma leh yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve chaw awˬ pa teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve. Teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui na laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve yehˬ k'a nawˬ hk'aˬ hk'e te-oˬ le. Nawˬ haꞈ piˇ laˇ ve yehˬ k'a nawˬ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e te shiˍ k'ai sheh k'ai le. Nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ le. Nawˬ yehˬ shehˍ ma maˇ ca na-e mehˍ. Nawˬ miˇ ma kuˬ leh, oˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ-oˬ le. Nawˬ chi hpaˇ hui aꞈ htaˇ nawˬ yaˇ chi hk'e maˇ te na. Awˬ pa ve awˬ vuiˬ k'o, awˬ lawn k'o awˬ pa chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai tuˬ ve chi awˬ pa. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha haꞈ maˇ kawˆ maˇ yawˆ maˇ yawˆ yan laˇ law k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ cawˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve leh awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, kanˉ tiꞈ yeˬ ve awˬ pa. Awˬ pa Yaˍkoˆ maˇ suh sheˍ htaˇ Yoˇsehꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, teˇ nyi ngaˬ suh puiˉ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui k'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui oˇ ve awˬ pa awˬ puˍ vuiˬ teh ve, Aˍbraˍhanˍ vuiˬ teh ve miˬguiˬ cawˬ ngaˬ kaꞈ yuˬ k'ai leh nuˇ kaˬ lo, oˇ ve ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ hk'a geh tuˬ laˇ mehˍ, chaw taˇ teh laˇ mehˍ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ tcuh ve le. Oˇ ve Yaˍkoˆ chi Yoˇsehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpaw tawˆ la htaˇ Yoˇsehꞈ ve, oˇ ve Yaˍkoˆ ve awˬ kuˬ awˬ to yuˬ laˇ leh, oˇ ve Aˍbraˍhanˍ vuiˬ a kuiˬ awˬ ti a ca tuˬ piˇ la ve le. Mawˇ, oˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ maˇ tuˬ kuiˬ maˇ tuˬ baˬ k'oˆ gaˇ ve, ka tiꞈ te ve hk'e le ka tiꞈ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te ve Yoˇsehꞈ chi le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa. Ngaˬ teˇ co-e nawˬ aꞈ ceh heuˆ suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ hkanˍ heuˆ a ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma haꞈ nyi ma naˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa hpehꞈ cawˇ ve le. Ka tiꞈ piˇ daꞈ ve hk'e le ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa hpehꞈ cawˇ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ hkawˇ na leh nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˬ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ chi hk'e te ve, ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa Yoˇsehꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ a ve hk'e le hk'a dehꞈ hk'a biˇ te ve, suh leh yaꞈ piˇ maˇ te gaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ka tiꞈ te pa taw ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ Yoˇsehꞈ chi yawˇ cawˇ caˇ leh te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ piˇ a ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ka tiꞈ te a ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui piˇ a ve ka tiꞈ hk'aw yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ le, awˬ pa htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, awˬ e htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ pa haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Awˬ pa hpehꞈ ve, awˬ maˇ heˆ kaꞈ awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve, awˬ pa hpehꞈ ve, awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ htaˇ, daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh dawˇ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve, leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ maˇ yuˬ keu leh, yehˬ hk'aw k'a hk'aw G'uiˬsha loꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te ve awˬ ceuˬ shaˍ tiꞈ te chehˇ puiˉ ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve awˬ pa chi hk'e leh daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve, leh ka tiꞈ yeˬ ve, leh G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ka tiꞈ te ve awˬ ceuˬ, ka tiꞈ hk'aˇ suh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa chi hk'e le ve chi hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui gaˬ la-oˬ le. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh gaˇ ve leh, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ leh teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh awˬ pa hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'awꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh keunˍ daꞈ ve hk'e Awˬ pa G'uiˬsha ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh heuˆ gaˇ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ geh hk'a tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.